Сладка кромпля або батат походзи, як и обична кромпля, зоз Южней Америки и виками ше хаснує за костиранє, алє аж у остатнїх деценийох и у Европи достала на значносци. Батат рошлїна котрей потребна цеплота, та ше на наших просторох муши садзиц аж стредком мая, подобне як и паприґа. Людзе хтори ше бавя, значи, зоз паприґу, лєбо тото, нїм тота технолоґия потпуно позната, значи, то ше роби под чарну мал фолию, значи, єдноставно шицко як цо робя зоз паприґу, так же можу пробовац, сцеме и указац шицким хто сце пробовац, нєм за себе нє мож, и може ше барз єдноставно направиц и розличити єдла. Може ше длуго чувац, значи, може ше чувац на температури од 15 до 20 степени и нє вельо калира и може аж до идуцого року ше чувац, што лєпше як обични кромпля. Батат може мац биле, жовте або лилове месо. Перши два файти ше частейше пестую. Била ше хаснує за слани, а жовта за сладки єдла. Батат нє нападаю нїяки чкодлївци анї хороти, та тота рошлїна идеална за орґанску продукцию. Сладки кромплї ше до Сербиї углавном увожа, бо ше у нас продукую на скромних поверхносцох, та им и цена за тераз досц висока.